Ijj n wazul d ameqqran. Ijj n ssalamu ɛlikum i marra aytmatneɣ d suytmatneɣ. Netqadir-kum s waṭṭas. Ina aqa nusa-d ad neg ijj n live extra. Inak, ad neg ijj n live ina tsemma zzyada ɛla ḥsab tsemma ssidd-nni yeṭṭfen gi Bni Nṣar. U netmenna tsemma nini qaɛ iwdan akken ad d-adfen, ad inin awar-nsen, bac ad nini tsemma nessen min ɣa nini, min ɣa neg. Taḥiyati umatneɣ Nawfal. Netmenna ad tafed akin racka umatneɣ Nawfal s umtayn. Yemken ad iri ci n lfikra, mi ad nɛawen zg-s, ad nfek zg-s. Nezwa nessiwer tsemma x uḥenjar-nni yeṭṭfen. Wallahi ma ssneɣ tsemma min ɣa neg. U nezwa ixeṣṣ tsemma nessiweḍ, ixeṣṣ tsemma, ixeṣṣ ad neg ci ḥaja n ḍḍaɣṭ x ddewla n Belgique. Tmi ssawreɣ ad neg ḍḍaɣṭ tsemma s ṭṭariqa silmiya, ḥaḍariya, qanuniya, bac ad nerzu ad nẓar. Bac ad nẓar tsemma min mu xaṣṣ ad neg ad nfekk ssidd-nni ɛla laqel. Ruxa ɛla ḥsab tsemma min nessen d min neẓra d min itewqiɛen. Bnadem-nni tsemma ur igi wa ci n ḥajet tsemma mi xarij nninat. Netta ira lebda aqa-t tsemma itnaḍal min ajl mix lmaṭlab-a d mix lḥuquq-a tsemma ṣafi ɛadi. D manaya mix itnaḍal, idan tsemma ur igi wa ci n ḥajet taɛfant. Ɛebderraḥim Lmejjawi. Awar-nni i tennid, nec tmenniɣ tsemma tiri nnid-as-t i lwalidayn. La walu a Nawfal, la, ixeṣṣ tiri c yemmen. Nawfal ixeṣṣ tiri c yemmen. Winna d ijj n bnadem, itɣima d arifi, waxxa mexma iga itɣima d arifi. Itɣima d arifi. Lmuhim, aqa-neɣ tsemma zgi ruxa, nini yeɛẓem nniqac, win ixsen ad yadef ad yessiwer. Win ixsen ad akin ad yadef ad aɣ-yini ci n ḥaja. Ixeṣṣ-aneɣ ad neg ḍḍaɣṭ x lwazara lxarijiya gi Belgique. Minzi tsemma bnadem-nni ur igi ci, ur igi wa ci n ḥajet taɛfant. U ddewla lbeljikiya min ḥeqqiha tsemma a xas tdafeɛ. Ɛla ḥeqqac tsemma nini d lmuwaṭin d abiljiki d wenni. U in ca Allah tsemma nini tsemma waxxa d lxuṭṭa-ya tsemma ḍḍaɣṭ-a i ɣa yirin tsemma, i ɣa yirin tsemma xinat x lḥukuma n Belgique, yemken tsemma waxxa d ta, waxxa d lxuṭṭa-ya tanitin, yemken ad aneɣ-tɛawen necni ka irifiyen, bac ad nini lḥukuma n Belgique ad tessen mix ra netnaḍal, niɣ mix ra nteffeɣ gi ccariɛ, niɣ qaɛ min ra d asen-neqqar, bac tsemma ad nini aqa rux tsemma ad ak-sdewqen, waxxa d nitni ad ak-seqqazen. Lmuhim, d manaya i ɣaya dinna gi nnuqṭa-ya, u tmenniɣ tsemma terḥabeɣ zgi ljamiɛ. Ay bnadem izwa akin ɣ-d-yerri, ad yini ijj n wawar, niɣ ad yini ci n ḥajet, niɣ ɣas ci n lfikra, niɣ ɣas ci n ḥajet tsemma gi littijah wanitin. Ssalam, a wetma-tneɣ Fati. Ad yini ci n ḥajet gi littijah wanitin, bac ad nini, u netmenna waxxa lɛaila-ines, lɛaila n Lwafi, ci uma-s, niɣ ci n lwalid-ines. Yalla, Nawfal, aqc, yalla, zid. Yalla, aqd iqaɛḍ. Azul. Ahlan, Nawfal. Awu, ida yayyaw. Mliḥ, mliḥ. Allah lɛaḍim, ra qsem wa xay. Bṣeḥtek lmnaḍar, bṣeḥtek. Aqa qaɛ. Ad ur di daɣ nruɣa. Aya la cbaɛ daɣ ak. Aqazu d aqeṣṣa, ha, ẓman aya. Mux gik labas, kulci mezyan. Taḥiyati beɛda i aytmatneɣ itfarrjen, azul d ameqqran i marra iɣezzan. Wellah ma ssneɣ, rubbama cira ɣ lfikra, mix itwaṭṭef, niɣ mermi, yeɛni, ur tabɛeɣ ci zeɛma zi. D aḥenjar-nni tsemma rux ad tẓar, ruxa necnin nextalaf akid, nextalaf akid-as. Naɛam, naɛam. Rux ad awen ṭṭfen-t gi ddiwan n Bni Nṣar. Agin-as ttuham xaṭira, a ṣaḥbi. تهديد سلامة الدولة، تهديد النظام الداخلي، tfehmed wala la؟ Yeɛni waxa, aqqa-yi mettafeq akid-k, yih, walakin necnin aqa-aneɣ أي واحد, انصر أخاك ظالما أو مظلوما, yak is qqan Bujiba, yak. Itɣima d umatneɣ, itɣima, necnin نحترم جميع الإيديولوجيات، نحترم جميع الفصائل، الأطراف، وإنما itxeṣṣa ad nessen wac beṣṣaḥ, yeɛni, din ttuhamat-ina, li'anna ttuhamat-ina timeqqranin, li'anna ur ẓarreɣ ci yufid-aneɣ, yeɛni, gi xitabat-ines, matalan, gi live-ines, itcekkal xaṭar tsemma x salamat ddula, niɣ itcekkal tsemma تهديد الأمن الدولة. Ira ẓarreɣ tsemma gi mubacir issawar mawaḍiɛ, yeɛni, بشكل، yeɛni, شمولي، yeɛni, issawar x حقوق الإنسان, issawar x ملف حقوقي, x ddrari, x lḥebs. Yeɛni, à part mani ur ẓarreɣ ci bu da icin tamesrayt ɣa ijeɛlen, yeɛni, rubbama, الله أعلم, mix itwaṭṭef, yeɛni, manaya zeɛma, mɣa, u zeɛma, yemken ac mara awi ɣa iṭṭfen waxa. وإنما cek mara d awi d waxa, Saɛid Cuɛu kadalik ammen, Yuba kadalik ammen. Walakin, yeɛni, wac din ci tsemma مصادر موثقة على أساس أن السيد itwaṭṭef, wac beṣṣaḥ din ttuhamat-ina, ma taf necnin xas nazzer ad nebna tazzra-nneɣ, yeɛni, ɛan tsemma, manaya tsemma ci ḥaja tsemma nican, ur tejbun tazzra, mya ɣa tazzra ɣer mraḥ, tfehmed? Qa nec ruxa ssekkayeɣ-d ijj n wečma-tneɣ, ijj n tebrat. Tsemma ssid ruxa ttuham i das kcin. Tsemma الفصول التالية. Tsemma lqanun فصل 201, 267, 299, u 300, 302. OK. Yeɛni tina d ttuham i ssaṣqen, wac d manaya resmi, ma yeǧǧa rux beɛda, ma yeǧǧa, أين يتواجد, ma yeǧǧa? Ruxa tqeddmen-d ɣer lmeḥkama. Hadi gi Nnaḍur. Gi Ddar Lbiḍa. Gi Ddar Lbiḍa, لأنه ربما mara nexẓar zi ljanib nniḍen, أنه إنسان، يعني، مواطن بلجيكي، مواطن أوروبي، يعني، ما يقوله min iqqa netta, ur telzim ci tsemma الدولة المغربية، لأن netta itɛebbar x ijj n حرية التعبير, is iticcen lqanun البلجيكي niɣ الأوروبي، أي إنسان كيما كان، يعني، ديانة-ines، niɣ الجنسية-ines، niɣ yaɛs-ines, ad iɛebbar حرية التعبير. وإنما manaya-nni itxeṣṣa ad icmel, يعني، لا يشمل، يعني، المغرب, ma tfad ṣṣaṣq ttuham-nni. Ur din ẓarreɣ ci, yeɛni, iga ci muḍahara g Lmeɣrib, niɣ iga ci n ḥajet g Lmeɣrib, niɣ deg Uṛupa, niɣ inna jumhuriya, niɣ inna matalan الراديكاليين القوميين كذا. Yeɛni, ixeṣṣa ad neg nuqaṭ ɛala lḥuruf, ixeṣṣa manaya rresmiya, niɣ lxabar rresmi, ixeṣṣa ad d-ikk zi lqunṣuliya n Beljika i yeǧǧan gi Ddar Lbiḍa niɣ gi Rrbaṭ, ad teffeɣ lbayan, على أساس أنه ṭṭfen ijj مواطن بلجيكي مزدوج الجنسية مغربي، yeɛni, wac beṣṣaḥ manaya-nni, ma yeǧǧa ma yeǧǧi ci, wac d awar iwdan waha, ma d ssuq i yeqqan manaya, yeɛni, ixeṣṣa ad nessen wac beṣṣaḥ yeǧǧa manaya. Tfehmed? Qa ruxa x manaya-nni mi ɣ-d-gin live, nniɣ-as yemken ɣir yakin darin lɛailat-nsen ɛala laqal bac ad aneɣ-d lexbar min yeǧǧan. Yah, نعم، ياك، متفق، لأنه win yeǧǧan tsemma ɣur ɣas, يمكن أصدقاء مقربين, tiqa deg-sen, tiqa n wina mejmuɛa-nsen. Ad itfeḍḍel رغم الاختلافات, neɣ ruxa الاختلافات, ad t-njabbar, ruxa ɣa nɣij lqaḍiya, matalan, ssid umatneɣ d arifi-nneɣ, maci muckil. Umatneɣ Nawfal. Ijj umatneɣ Ɛebd Lkarim Lmurabit, inna-k تقديمه إلى المحكمة gi Nnaḍur, maci gi Ddar Lbiḍa. Manaya qa ma yemkenc ad tessiwiḍ a Ɛukkaca, qa tsemma watin d ijj n diktaturya, zeɛma tekti zi ndit ɣar ndit من أجل كذا, لا. Mara qa gi Nnaḍur, ma d lɛaila-ines ad tettaṣel s ssulṭat dagi Beljik, على مستوى بلجيكا. بلجيكا كذلك tettaṣel s lqunṣuliya dinni ɣer Lmeɣrib. Zi ssinni qa lqaḍiya ɣa tuga ssinni, yeɛni, cnu nẓar ci بأنه yetcekkel salamat amn ddewla, u ɣas bu cacura, niɣ ɣa ci n ddewla, niɣ ɣa ci n muneḍḍama, niɣ ɣa ci n ddeɛm itekk-d zi ci n, tfehmed ma la, yeɛni, ur ẓarreɣ bu d ci n ttuham-nni baṭila, yeɛni, مع الأسف الشديد. Unic rubbama zemmaɣ ad iniɣ xtaɣ i manaya, ad arẓmeɣ lmajal i ay waḥed rubbama yeǧǧan d amdukr-ines, am Sɛidi, Ɛutman, Karima, wa s-qqan Ḥerraz, waqila i s-qqan Ḥerraz. Taḥenjat-a yemken ssnen aya wiyaḍ, yemken ɣar-sen lmeɛlumat akter zzay-k. Ma ɣa tfeḍḍel, amya ɣa tnewwar rray n Rrifi dagi g Urupa, ɣa nessen lḥaqiqa. Mani a xuya Bujida, wa zzu ci tsemma ksir lweqt-a, ad qadirc, u ssitimeɣ nessen lḥaqiqa nhar-a, ma tafan gdizemma-nneɣ d acrin, Amnesty d utsayda, yeɛni, ad gdizemma-inu zi ljanib-inu, krijna dik, tfehmed ma la. Taḥiyati ya aytma, taḥiyati Bujida. Yalla. Yalla. Qadirc a Nawfal, qadirc x lmudaxala-inek. Lmuhim, aytma, qqar uxan tsemma, غدا سوف يحال على التحقيق على الساعة 12. Yusef Lɛesrurti, ɣar-k ci n lexbar, ad tqeɛded akid-neɣ niɣ? Yusef, mer ɣar-k ci n lexbar, qeɛded. Ruxa iwdan, ruxa ixeṣṣ tsemma mer din ḥedd amya. Daɣ ijj gma-tneɣ Laḥmadi Bijan, inna-k تحية، inna-k المحامي عبد المجيد أزرياح نشر توضيحا يؤكد فيه Azul. A xir, rju ci ḥaja, Yusef. Ijj dqiqa, walakin qqim akid-neɣ, qqim akid-neɣ, qeṭɛec. Inna-k يؤكد فيه أنه سيتم تقديمه يوم غد في المحكمة الناظور بتهم ثقيلة جدا. Siwer a gma-tneɣ Yusef. Lmuhim, azul a Bujiba, azul aytma s ucma ikid-neɣ da di lmubacir marra. Lmuhim, a Bujiba, tura xtuɣ ad ssawreɣ x umatneɣ Lwafi Dumar. Lwafi Dumar, mamec ɣari cwayt n lmeɛlumat n cxas, u meɛlumat mu'akkada, zi rebɛaḍ iwdan ɣarneɣ daysen kunfyansa, nehra ma d-nini ca ismawen rxu. Walakin, bittakid, iwdan-nni nnan-ayi a weddi ka tuɣa kids ijj n lmuḥami, iraḥ ɣas, tuɣa kids dinni di rḥebs di Nnaḍur. Tiwecca, ha-ten ɛacu zinna, gad itḥal tteḥqiq. Lmeḥkama n listinaf di Nnaḍur. Lmeḥḍer i d as-ggin i tawmat-nneɣ Lwafi, ɛla ḥasab lmeɛlumat i ɣari, ttuham-nni d as-ggin, wa tent-ggin waxxa i lmuɛtaqalin iǧǧan di Dar Lbiḍa. Di Ɛukaca. Ɛni yenna-s cwayt qaɛ. Yemken mara wa dexlen aytmatneɣ, mara wa nexza nekk lḥell i manaya, ttuhma-nnes ad taweḍ liɛdam niɣ d lmu'ebbed. Wifq lfuṣul-nni ɣarsen di ddula-nni ufiter, ddula l'irhabiya, ttuham-nni d as-sresken dinni, yeɛni ɣars ma liɛdam ma lmu'ebbed. Ya, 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 ya. Tnayen dinni. U mi xef ttabaɛen ɛla asas, mi xef tbennan manay-nni, nnan-ak x ca n tedwinat. Tedwinat wa? Wah. Tedwinat i xef ttabaɛen. Ina teṭṭfen iwdan baṭel. Bzaf i qed gaɛd. Siwer, siwer. Rexxu, min dax itxeṣṣan a tawmat Bujiba, itxeṣṣa aytmatneɣ iǧǧan di Biljik ad ggen jamiɛ ttaḥarrukat-nsen dinni, lxarijiya, ddaxiliya, itxeṣṣa ad xẓan mamec a ggen lḥell i tawmat-nneɣ Lwafi, mamec ma yegga, rexxu, mamec neqqar bda neccin, رغم الاختلاف، رغم الصراعات i dinni jar-aneɣ, kulci, itxeṣṣa ad nejj manaya à part, itxeṣṣa ad nexẓa mamec kis ha nbedd. Neccin wa nsemmeḥ ura i yijj n urifi ad yajj jar ifassen n nniḍam l'irhabi. U madam wa ɣars lǧinsiya lbiljikiya, itxeṣṣa ssuluṭat lbiljikiya ad tḥemmel lmes'uliya. Ih, nican ad tḥemmel lmes'uliya i lmuwaṭin-ines. Xeṣṣa tḥemmel lmes'uliya lkamila. Wa tǧi bu lmes'uliya wahi, xeṣṣa tḥemmel lmes'uliya lkamila di lqaḍiya-ya. Rexxu ssiyid, wa ɣas dinni macakil di Lmeɣrib, wa ɣas dinni sawabiq ɛedliya, wa ɣas ura d ijj n ḥaja. Mix t-teɛtaqlem? Mant ssabab x t-teɛtaqlem? Maci akka ddustur lmemnuḥ i teqqam kenniw ɣam ddimuqraṭiya d ḥurriya ttaɛbir d uzid, uzid, uzid. U nqulu kaɛ nentaqed xda nhar, matalan, akka itɛic deg Uliman, nnix-m irkel l'irhabiya. Wa ɣari bu lḥeqq dinni x wara, nix ḥurriya ttaɛbir. Inasiyen da deg Uliman teffɣen-d tceqqafen-d imirkel turan wa ɛerḍen. Ma yeddez bezzaf iqqaz kaɛ iḍ d umaynu. Mayemmi wa nkessin ɣer ḥebs? U netta neccin mamec nessen tumet lmuwafi ɛad wa yenni walu di nniḍam. Ɛemmas ma yenna ca wawar, izig iqṣef nniḍam mubacara. Mant ssabab rexxu zi t-ɛtaqlen? Li'anna d arifi. U lmeḥḍer-nnes mamec d ak-nniɣ a tumat Bujiba, dayes tuham taqila. Tsemma tuham-nni mu'akkada, ha? Mu'akkada. Ma yeddez bezzaf iqqaz kaɛ d awzd. U nxeẓẓar neccin nḥawel aqṣa ma di lwesɛ-nneɣ, ad nxeẓẓar ad nesseḥḍar waxxa d lmeḥḍer-nnes. Aqdi nɛawed ɣer yeddez bezzaf. Ma yeddez bezzaf. Ad neg lmustaḥil, tiwecca-nni i ɣ-teffeɣ tiwecca ad nesseḥḍar lmeḥḍer-nnes a tumat Bujiba. In ca Allah, in ca Allah. Mara d-yaweḍ ijj n lexbar, tessɛed-ayi-d, mara d-yaweḍ ijj ilmi, tessɛed-ayi-d xayla. Ad t-neggi duri duri. Lmuhim, teggex littiṣalat-inu, tiwecca, in ca Allah, ig uzenni, ig uɛecci, ɣari rint lmeɛlumat lkamila. Nec waxa yesxar ca, waxxa tuɣa ẓarrex dinni tedwinat di Facebook, tuɣa wa ɣari bu tta'kid. Walakin arma nni ggix littiṣalat-inu nhar-a dinni nger beɛḍ iwdan mewtuq daysen, nitni d ayi-d-i'ekkden bi annahu tuɣa kis dinni lmuḥamiyin nhar-a di rḥebs di Nnaḍur, u tiwecca ggwa di tḥal x ttefkik. Ad nɛac uzinna. U zi ssan tnacad waxxa d aytmaten-nneɣ i ǧǧan di Nnaḍur, itxeṣṣa tiwecca ad xẓan, ra nitni ad hwan dinni, ad ggin ca n lweqfa, nix ad ggin ca n lmasira, nix ca n lḥajet. U à part i manaya, itxeṣṣa aytmaten-nneɣ ɛawed i ǧǧan di Biljik, rexxu-yin i ǧǧan di Biljik marra dinni, min teggen? Itxeṣṣa ad ten-hezzen a tumat Bujiba. Ih, atni-ya gi Biljik, ruxa, ur nessin ci, yemken ɣir gin ci n ḥaja, ur nessin ci min gin. Neccin ha Facebook da yessexzar ci aṭas. Maca itxeṣṣa ad ten-hezzen a tumat Bujiba, rexxu, mayemmi t-ṭṭfen, mayemmi t-ɛtaqlen, mayemmi itxeṣṣa ssuluṭat lbiljikiya tḥemmel lmes'uliya lkamila di manaya. Ih, ruxa Anzuf, Anzuf nettat d ijj n ljemɛiyya ḥuquqiyya niɣ lla? Naɛam. U ya ɣir itsemma Anzuf, ɣir iga ci n ḥaja, u sseqsiɣ ci ṣṣaraḥa. U zemma ad ssiwreɣ mara ɣari bu tta'kid. Waxxa d nnec wa ɣari bu tta'kid min tegga Anzuf, nix min ggin iwdan nneɣni di Biljik, walakin itxeṣṣa ad tḥerrken bi aqṣa surɛa. Wa trijin ca. Karima Ḥaraz, aqdi zga ad xcent. Karima Ḥaraz, ssaɛa zga ad xcent. U ma nna ntcekkal ij lxaṭer, rexxu, yeɛni, iwdan. Aw ma tenna Yusef? Aw ma tenna, a Yusef. Mara xṣa qqim akid xayr, laqas kaɛ Karima, yemken ad ɣ-tefk lmeɛlumat xas. Yalla, bonsoir. Karima, ça va? Bujibar? Wa cwi, wa. Waqad ɛni ǧǧiɣ deg Lḥusima. Ira trajiɣ, nec usiɣ s ssiyara nhar ḥedd. Wafi iksid, iraḥ s ssiyara ɣer Malaga, zeg Malaga iksi aɣerrabu ḥetta Mrič. Iqqim din yumayen. Iɛda-d. Ṭṭfen-t melmi iɛda-d. Bon, bɛa ila wa ɣana bu lexbar. Bon, maintenant, hadak, c'est-à-dire, ij n tḥamuct tsawel s tmaziɣt. ḥsen zgi, i ad ak-tini muḥami xares, déjà ad ak-iniɣ nic, xares ijaweb-aneɣ-d, ɣas ijjen xares, parce que a Karima. Siwer s tefransist, siwer s tefransist. La, ad ak-iniɣ. Vous pouvez parler en français. D'accord. Wah, xares issiwer-d, iẓra-t nneṣ saɛet. Inna qa yeǧǧa mliḥ. Ṣafi, maca ana tuɛmat timeqqranin. Ɣer-s meḥkama. Ljelsa, maci ljelsa. Maci meḥkama, ɣer ljelsa, tiwecca ar 12 ar Nnaḍur. Ruxa ad ak-ucaɣ ijjen temɣart, tessen ḥsen zgi, zeɛma, aqa. Cukran a Karima. Ssalam ɛlikum, azul marra, wikid-nneɣ danita. Azul, ssalam ɛlikum, mliḥ teǧǧid? Labas, lḥemdullah, a uma-inu, lḥemdullah, aqa-neɣ. U zeɛma ad nɛawed ci ḥaja, min d-as-iweqɛen i Lwafi, niɣ min t-itrajan, ɣam ci lmeɛlumat x manaya? I ruxa binisba mux tesriɣ umatneɣ Nawfal iǧini, yeɛni, ticcin l'asilat, مع العلم أنه nicin ruxa نأكد الخبر zi lmuḥami u zi xares, yak? بالنسبة للاعتقال راه مؤكد، والتهم، يعني، الموجهة إليه تهم ثقيلة ومؤكدين أصلًا، u din bu ccek gi manaya-nni. Tesriḍ-ayi? Yah, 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 tesriɣ. I inat, lɛaila-ines. Lɛaila-ines tma ssiwren u d-ffiɣen ci lɛaila-ines ad aneɣ-inin walu. Ur ssineɣ ma ɣas ci n aytma-s, ɣas ci ḥedd ad iffeɣ ad issiwer gi manaya? La, la, u ɣas ḥedd, ɣas ɣir xares. Yah. Suytma-s, ɣer-s xares di Naḍur, ɣer-s ni yemma-s ni baba-s, ɣer-s tnayen suytma-s di Birjik. Aqa familya-ines i ɣer-s. Maca ddrari i tessnen di Naḍur, ira tucen xes. Zeɛma melmi ira uɣan bu lexbar, ira tucen xes zeɛma g rḥbusat, qqaren-as lalla, ḥetta, voilà. Qqaren-as, yeɛni, ṭaḥen tseqsan din gigi, mux as-qqaren g lmexfer, tseqsan gigi lmeḥkama, qqaren-as qa u da yeǧǧi ci, yeɛni, u da yeǧǧi walu, yeɛni, ira d ij ma d yaf ci n lmeɛluma, u ticcen, yeɛni, ḥetta lmuḥami, yeɛni, yufa bu lexbar xas, ḥetta mu'axxaran, yeɛni, nessen ira qa teɛtaqlen, qa-t dinni, qeddmen-t ɣer wakil lmalik, u بتهم ثقيلة بزاف, u tiwecca, إن شاء الله, rexmis, ɣas, yeɛni, كأول جلسة, 12 gi lmeḥkama n Nnaḍur. Iwa, ruxa zi snik tsawent, u nessin ci min ɣa yuqɛen. Ruxa ttuham, qa ẓrit ttuham n lmass بسلامة الدولة الداخلية عن طريق الدعوة لتدبير مؤامرة والتحريض علنا ضد الوحدة الترابية والتحريض على ارتكاب جنح وجنايات أدى إلى ارتكابها والتحريض على تنظيم تظاهرة غير مرخصة ووقع منها والتحريض على العصيان المسلح. Yeɛni, tuham, ṣaraḥa, 30 sna, نتمنى. Yih, تقريبا شبيهة بالتهم الموجهة ل، yeɛni, ixwan-nneɣ gi Ɛukaca. Yih, d manaya-nni. Ruxa din lmuckil, din, yeɛni, din bezzaf n lixwan tsa'alen, yeɛni, wac d ṣṣeḥ niɣ d icettiḥen. Tfehmed? Yeɛni, lxabar mu'akkad. Rux kulci ɣas lexbar. Lexbar mu'akkad, mi zi yij lmuḥami, nettaṣel akid tiwca n lexbar. Yih, nican lmuḥami-nni wah, ittaṣel-d zag-neɣ, yeɛni, zi l'awa'il iḍennaṭ. Ittaṣel-d zag-neɣ, yeɛni, yuca-aneɣ-d les informations, meskin, الله يجازيه الصراحة, iga lmejhudat. Waxxa ur yuri ci g ṣṣefḥa-ines netta, maca maci muckil. Lmuhim, yessufeɣ-aneɣ-d des informations, yeɛni, min dinni, qa ṭṭfen-t, qa, yeɛni, muhim, yuca-aneɣ-d lexbar xas. U netmenna, إن شاء الله. A wetma-tneɣ, ruxa kenni nessneɣ ira aqcem gi Belgique, min tgim, rux tgim ci n lḥaja dinni ma ɛad? Ira ucanig nhar n lɛid 16 2017 ar ɛukn muḍahara. Siwel ccix zeɛma xi Facebook, nit iɛaceq. Fehmet? Netta tessnet qa Wafi, ira Saɛid Ɛemrani, neɣ d acu n ttewḍiḥ mani, Tafarid, Allah yerḥem walidin. Wa, nniɣ-ak, ira, tu sais, ira iḥder lmuḍahara-nni i ɣa neg, in ca Allah, mara ɛad, g 20/7 g Mlilya, g Mlilya, imanayen zeɛma yejran Mlilya, imanayen, yemken nexli ssin, ufin, zeɛma lmexzen uzudas berḥal, zeɛma ɛawed nɛawed ci lmuḍahara din, melmi zeɛma d-iɛda ɣer Nnaḍur, ṭṭfen-t. Ruxa, yeɛni, lmuckil tagi-nnes, yeɛni, tuham daxiliya n ddewla lmeɣribiya, yeɛni, maci, yeɛni, ur nefhim ci aṣlan imanayen cni. Yeɛni, awal zi Urupa, mais non, yeɛni, tanita zeɛma gin d ttexwif, d lɛibra i nneɣnit, ḥuma, yeɛni, ur ntatḥad Lmeɣrib ɛad, yeɛni, ruxa lmexzen iḥaṣer Irifiyen mani ma iḥaṣer-aneɣ, yeɛni, muḥaṣarin min jamiɛ ljawanib. Yeɛni, ruxa ddula-ya, ṣaraḥa, nufi-t ar muzzan, muzzan bimeɛna lkalima. Ur ssineɣ mani txeṣṣen ad awḍen. Liḥtilal, liḥtilal, qayna liḥtilal, liḥtilal isteɛmer-aneɣ, itegg min ixeṣṣ. Itegg min ixeṣṣ, wa itegg min ixeṣṣ, qa, yeɛni, bnadem mecḥal ma yenna, wa ɣas min ɣa yini. Tnin ṭebbaqen ssiyasa-nsen nitnin. Ya ɣef idumaɣ, mais non, wa ɣasen bu lḥeqq aṣlan ad s-gen tuham daxiliya, qa tuham xaṭira bezzaf. Yeɛni, ixeṣṣ-as, zi mu xas qqan, zi qunṣu, ad dexlen, yeɛni, ṣaraḥa. Necnin sanitin nettaṣel ag l'ambassadeur n Belgique, n Belgique, iǧǧan danitin g Lmeɣrib, innay, min xenniw, ɣarkum tnayen n lǧensiyat, ɣarkum tameɣrabit, tabeljikit. Netta ɣer-s tuham ag Lmeɣrib, necnin, zeɛma necnin l'ambassade, le consulat, ur nzemmar ad nadef g manaya. Nniɣ-as wa ṣafi. Rendez-vous, nniɣ-as, ar Belgique, wa nnawer mi ɣa yewqeɛ mara danitin zeɛma, ur ɣa nabu lḥeqq. Voilà. Wa, acu Karima, ad tessiriɣ da Saɛid Lɛemrani, inna-k qa nuri ci n tebratin. Ṣafi, wa. Xayr, aɛtadir a sitma. تحية نضالية. تحية نضالية. أبو جمعة، شكرا. بوجيبار. قال يشكن. بسلامة، بسلامة. الحرية إن شاء الله. سعيد، سعيد العمراني، مرحبا. إن تريد إني خين رياكسي يوم مثلا سعيد. إن تريد إني خين رياكسي. أو سينو، لا. أو مثلا سعيد، يخص تفغض تعقب. يخص تفغض قاع زي ذوري ذوري تعقب ما خص. ميزي قايد إني ودين هو رياكسي. ميزي ذا، رخباني دار غادي ذا مهم، هذا مثلا سعيد. ما راكش ذا كذا. دريس، دريس، راك دين بوكا ما يرشك. أخا سعيد زعاوض عاود. أول واخا يا سعيد الخويدي نطابو كاميرا قاع. خصي ما يجي الخلل قاع، روح خصي نقطع غايدا، ولا قطع فيني. المهم، ومثلا سعيد، هاد حاول واخا تصوني كي ميسنجر. روح ذي نجي قاع كاميرا. Qeḍɛeɣ x Yusef, xu tfejdeṛ. Aqa Saɛid iɛeqb-d. Yalla, umatneɣ Saɛid, aqa tezgareḍ. Saɛid Lɛemrani. La, yewqeɛ lmuckil, ssani yewqeɛ dinni xa. Ara umatneɣ Saɛid, mu ɣ-d mliḥ? Muddim cwiya. Aqna lḥemdu lillah, barak Llah fik. Kulci bixir. Xir, ma ɣar-k ci lmeɛlumat g littijah, walakin asen ncerreḥ i iwdan min iweqɛen, min lmustajddat i din jdid xayla. Lmexzen aqa ixceb ɣar-neɣ, ha? Ixceb ɣar-neɣ. Ruxa ma ad ak-iniɣ, ma nnan aytmaten qbel d wuni netta, faqaṭ annahu midden xaṭir, annahu lmexzen yessujed ttuham i ɛibad Llah, ttuham tma ɣar-sen la ɛalaqata laha bilwaqiɛ, tuham xaṭira jiddan, mustaḥil ad ten-ig la umatneɣ Dumar, wala ci n ḥedd nniḍen. Matalan, mu ka tafed dinni, التحريض على العصيان المسلح, i ttuham. Umatneɣ Dumar, mermi iḥerreḍ ci lɛisyan lmuselleḥ? Nessen-it qaɛ, bnadem deuxième génération, yurid amya, yurid da, ayen i yetfhem meskin g ssiyasa. Tma učči, tma ci jeune, tma ayen yetfhem, tma s lbara'a. Tma nani s Lmeɣrib. Tma bnadem iṭɣar s Lmeɣrib am Berjik, tma ad ig lmuḍahara, ad issiwer g live, ad yas Lmeɣrib, ddunya hanya, u ssma ṣafya. U ddawla, midden tma xaṭir, tma rrisala i lmuḥamin, mara tesran, niɣ ɣas nessawes ḥedd lexbar, annahu bnadem-a, yallah cehrayn zgam yudef, muk tudef KTP, yudef ar Ḥusima. Yudef ar Ḥusima, ɣir waqila ḥetta Ddar Lbiḍa, ur s-gin walu, yudef iffeɣ-d. Kifac ssida gi cehrayn iga manaya qaɛ, iga kulci ljara'im-a? Ssen mani as-gan dinni? Almas bi salama ddawla, gi cehrayn. Bimɛna mara ssida cḥal zgam yemmes bi salama ddawla, mi cebbren nhar-nni. Wami cebbren rux, bimɛna g cehrayn atina, ima ur tekmir, mec ma ssneɣ cḥal zgam irux, zi, de toute façon, ur tekmir cehrayn. Gan-as lmas bi salama ddawla الداخلية عن طريق الدعوة إلى تدبير مؤامرة والتحريض علنا ضد الوحدة الترابية. Cuf, Dumar qaɛ nessen lxiṭab-ines. La, ma kayn la teḥriḍ wala hum yaḥzanun. Bnadem basiṭ jiddan, la g lxiṭab-ines, la g lɛalaqat-ines, ayen i yetfhem g ssiyasa, ig-it. Lmexzen irezzu, itsemma ibeyyen x tuɛufna-ines, ibeyyen x lweḥciya-ines, ibeyyen x, itsemma annahu niḍam teḥkem-it ɛiṣaba, am akken inna Mulay Muḥend, laysa illa. Iga-s dinni التحريض على ارتكاب جنح وجنايات أدى إلى، والتحريض على تنظيم تظاهرة غير مرخص لها. Netta, ssida, yak deg lweqt-nni ra iṭleb rruxṣa da i lmuḍahara, mec ihwa Lḥusima. Iṭleb rruxṣa rasmiyan, ɣas accusé de réception, iga-t gi lbarid, imra-t ɛibad Llah. Min lmuḍahara ixṣa ad ig? Mara ci ira tfekkar ad ig ci lmuḍahara gi Mrič, tenni qa binu u bin ssulṭat l-Ispaniya, u ssulṭat lmeɣribiya tessiwer g manani. Mara ci ssulṭat l-Ispaniya rruxṣa, bimɛna anna ssulṭat l-Ispaniya ɣa t-iḥasben. Ɛla kulli ḥal, rfḍayeḥ. Tsemma ddawla tebbuhri, ur ɣur-s ḥetta ci lmenṭiq, la qanun yaḥkumuha, dawla itsemma lɛiṣabat, mafya, tsugur. Teqqar cebber-d wi, cebber-d, lfeq ttuhma, lfeq-it, kda, kda. Kulci ad neqber ḥetta lɛiṣyan lmuselleḥ. Ḥetta ci ijjen zzeg-neɣ, zeg ṣṣḥab n Urupa, رغم كل خطاباتنا المتباينة والمختلفة والتصعيدية ولا المعتدلة, ḥetta ci ijjen ci merra idɛa ɣer ci n lɛiṣyan lmuselleḥ. U ddawla tessers-as umatneɣ Dumar. Bimɛna intiqam waḍiḥ u risala ilayna kulna, bimɛna aqackum mtbuɛin, aqackum ḥḍiyin, nḥeṭṭuckum, ad tfhem, ad kum-nessefhem kulci dkum. Lida, awwel ḥaja, ندين بقوة itsemma اعتقال الشاب Wantis. Cab lǧil ttani, cab yetwarebba da, imɣar da, u tessen Lmeɣrib illa lɛalaqa-nni marra marra u iggul am ɛibad Llah. Wa ssulṭat lbeljikiya ixṣa tḥemmel kamla kull ma s-yuqɛen. Wa yuqeɛ-as lixtiṭaf. 3 iyyam, 3 iyyam, 4 iyyam aqt ɣar-sen, ma 72 saɛa, u xebren ḥetta ci ijjen ḥedd. La yemma-s ɣur-s ci meskin, Allah yerḥemha, u xebren la suytma-s, la xares, la lmuḥami, la hum yaḥzanun. A uma Saɛid, nnan-ak ijj n tḥenjirt rux, nnan-ak iraḥ ɣar-s xares, takumisarya dinni steqsan, nnan-as ma ṭṭfen, nnan-as nquda-d qaɛ, netta ilaq ɣar-sen. Nican. Tsemma, wantit, min gin خارج القانون, gan-as اختطاف, stenṭqen-t mliḥ, jebden zeg-s man jebden, mbeɛd ucin-t a jahennam, ucin-t s Tifent, ira yut g الإضراب عن الطعام, zi nhar n ttlata الإضراب عن الطعام, ḥtta iraḥ iẓer yiwet n lmuḥami, yetsemma huwa yak lmuḥami, nnan-as aqa-neɣ dak نبدي إلى غير ذلك, yesbedd, ɛla laqal yufa ijj n ttawaṣul binu bin lmuḥami, nnan-as lmuḥami, aqa aytma-k ssawaren xak, aqa iwdan rran-d lexbar, bimeɛna ur teqqim ci, ur tweddreḍ ci. Tsemma, ɛla laqal nesḥus, tsemma ɛad nerra-d lexbar. Iḍennaṭ ḥudud deg ṣṣbeḥ iḍennaṭ, ira nesta'al tsemma wac beṣṣeḥ niɣ إلى غير ذلك. ولكن الآن الخبر مؤكد، tḥeyya kull iwdan fi aẓran, kis ibedden, ixeṣṣa ssiwren, ixeṣṣa ad nenqed ssida tamaman, muk ixeṣṣa ad nenqed aytmatneɣ g Ɛukkaca, niɣ باقي سجون العار g Lmeɣrib. Alors, الخطوات المبرمجة إلى حدود الآن, dagi Berjig kull ijj iteg ccɣer-ines, walakin din takamul g inat, g lxedmet. Din ljemɛiyya beɛda kin tama n ṭṭaqa n Irifiyen i Beljika, raslen وزارة الخارجية n Beljika, raslen ssafir n Beljika g Ddar Lbiḍa. لجنة محسن فكري trasel وزارة الخارجية n Beljika, u tedɛa i lmuḍahara nhar n tnayen g 3 uɛecci, mix tnayen 3 uɛecci, lianna lbulis ugin a ucin rruxṣa qber ttarix-nni wenni. Donc, nhar n tnayen g 15 heures, donc, g 3, di lmuḍahara قدام المقر وزارة الخارجية n Beljika. Anzuf trasel ḥetta nettat وزارة الخارجية n Beljika, u dinni الجمعية المغربية لحقوق الإنسان farɛ-ines Beljika. Ḥafiḍ, ma xseɣ ṭṭelɛeḍ ad tiniḍ ur kra ccek, sbeɛ ci ḥaja ɣa taf xseɣ ṭṭelɛeḍ tefk-aneɣ-d ijj n waḥid, tessiwreḍ awar-nni Saɛid. Samḥ-iyi a uma Saɛid. ماشي مشكل. Nniɣ-ak ḥetta lferɛ n ljemɛiyya n ḥuquq linsan trasel وزارة الخارجية البلجيكية. Bimeɛna kull ijj itrasal bac kull ijj ad yettɛaqeb s ṭṭariqa-ines bac ad rren lexbar بأن man itewqiɛen xaṭir, علما أن وزارة الخارجية البلجيكية Reynders وزير الخارجية iṣerreḥ yallah ijj n 5 chur, zgami 6 chur, أن tweɛɛed السلطات الخارجية المغربية ur din ḥetta ci lmutabaɛa n ci naciṭ g lxarij. Aqa din mektuba, ɣari lwatiqa, ɣari ttṣriḥ, t-uriɣ x ṣṣaḥafa lbeljikiya, t-uriɣ x sidi. وزير الخارجية البلجيكي yallah ijj n 6 chur, nnan-as ur din ḥetta ci lmutabaɛa لأي ناشط، كما هو ḥetta ɣarkum dinni g Hulanda, ssafir Lbelluqi, yenna ci n twara, بأنه ur din ḥetta ci ijj n mutabaɛ. إذن الدولة tcetteḥ, دولة غير مسؤولة، دولة tegg man ɣars, man tarja tegg-it. Tsemma ɣuddi, man tarja, tsemma xas ad tentasar s ddreɛ, s lfaḍaɛat, s lweḥciya, s lmunkar, s tteẓwir, s ttelfiq, s kda. Umatneɣ Dumar, mani iga netta neg-it qaɛ, neffeɣ ɣer ccariɛ marra, amuk, neffeɣ nnucaṭa kulci, mani iga, iga llayfat amuk teggen ɛibad Llah qaɛ, idɛa ɣer lmuḍaharat amuk dɛan ɛibad Llah qaɛ, u ḍaruri xas nestamer g ddeɛwa n lmuḍahara ḥetta ad ffɣen aytmatneɣ zi rḥebs. Neccin wallahi ma nsemmeḥ g aytmatneɣ, waxxa nɣen ijij neɣ cebbren ijij. Walakin, ruxa d ijj n tteḥdir i jamiɛ nnucaṭa, muk ad raḥen, muk ad adfen ɣef ddawla u fitar, ixeṣṣ ɛla laqal ad xebren ɛibad Llah. Ur ggurn ci weḥd-sen u ṣafi. Tsemma, mara adfen, men laḥsen ur tidfen ci, mara ci ijj n ḍaruri ixeṣṣ ad yadef, ixeṣṣ ad ixber imdukar-ines, ad ixber lɛaila-ines, ad ixber, lianna ur din ḥetta ci ttiqa, ur neqqim ci g ttiqa g ddawla-nni. Ddawla-nni لا ثقة فيها، لأن din عصابات، ur din bu dawla n lqanun, ur din bu lqaḍa mustaqil, ur din, tsemma rac banac, Allah yeḥfeḍ usimin. Ɛla kulli ḥal. Umatneɣ Dumar ixeṣṣ istimrar ḍḍeɣṭ, u akid ɣarsen lḥaraj g ddawla, u akid ddawla lbeljikiya ḥetta hiya muḥraja, u ixeṣṣ ḍaruri ɛla laqal ad tseqsa x lmaṣir n ssida wantit ma g idda. Liannahu ma yemkenc itsemma s ṭṭariqa, f Beljika teḍmen حرية الرأي والتعبير والتظاهر. Umatneɣ Dumar, ḥetta netta am ɛibad Llah iṭleb muḍaharat qbel. Muhim, tarxiṣ, tuc-as tarxiṣ, n lbulis n Beljik, donc ur ǧi ci ḥaja, ci n nakira. U ssulṭat lbeljikiya tessen-it mliḥ, bimeɛna annahu ixeṣṣ ddawla lbeljikiya ad teḥma, ad tṭebbeq lqanun, u ad tsa'el Lmeɣrib, mix zeɛma qaɛ manaya, mix qaɛ manaya. Wac maci men ḥeqqneɣ ad nini ṛṛay-nneɣ g ssiyasa i d-iwqiɛen g Lmeɣrib? واش ماشي ممكن نطلب حرية عباد الله؟ ماشي ممكن أسن نيني stop المنكر، الحصار، القمع، العسكرة ن الريف؟ اللهم هذا منكر. لذلك، نشن، أيثماثنغ كلشي، كل يك الموقع ينس، أ نك تيزمار نغ، ور نتتو ش وماثنغ دومار. تدعوغ علانية، ق روختا، روخا المخزن واضح ماني يتك، المخزن يخس أ يقص كلشي ثنغ، ق روختا يخص أ نشبار فوس ك فوس، باش أ نحما غايا ويا، أ نحما الحراك. ضروري ومؤكد. مارا خص المخزن ور زقنا تيويشي. يخصا ور نتي شي الفرص ي المخزن، س الضرب وازكوا، س تشتيت القوى، س تشتيت الفرص، س تشتيت المقومات ن الصمود نغ. إذن ذايا ذا وارين وهذا هو ما توجيه. ما شي سؤال، مرحبا. زغ كاين الجمعية ني مثلا أنزوف. تزيد الجمعية حقوقية هي كمل؟ واه، نعم. ور سينغ شي ما تقال شي حاجة، ني كاع تراسل، نيغ ذي المراسلة ن أنزوف، وزارة الخارجية، ذي المراسلة ن لجنة محسن فكري، ذي المراسلة ن ريفيي بلجيكا، وذي المراسلة ن la MDH. Donc أربعة المراسلات، كلشي وزارة الخارجية. Donc أربعة المراسلات يشبرن، وعاد إن شاء الله المراسلات نضن، والمظاهرة نهار الاثنين. شكرا أوماتنغ سعيد. تحية شعبية، قادر صوتاس. مع السلامة. تحية، تحية. مارا ذ علنن ذين شين الوقفة، شين على حساب الوفي، نشني مستعد أد ناس نبدا نساهم كيما نايرا نشني. إن شاء الله. نبدا نشني يتسمى الوجود. إن شاء الله. تحية. سلامة. شكرا. إلا ذا يجبنا منك الدري دريس. واخا دريس يزال سير خرج المشكل نظن. عبد الحفيظ. عبد الحفيظ، تجي غاسين وور خص ديني شي. عبد الحفيظ. عبد الحفيظ أقلوش، تخص تريد؟ يجوع نجي قناة دريس، دريس. دريس، دريس أقشدا. تخيل لما أقشدا عاود يجي واحد اش تقال. دريس، دريس. خير لما رقشتا ديج واحد اش تقال. دريس، دريس. المهم، نقرا يايثماثنغ روخا تسمى خميم يتوقعن ميا. باش تسنم إلا غ من نقا ربدا، إلا غ نيني ودي شي تسمى نتزوق زكس تسمى ذي مسرين وها. محمد بوشحاد. ومثلا محمد بوشحاد، أقدر نسقابر. محمد، ومثلا محمد بوشحاد. ورا ذو كذا. تقد واحد ماشي ذو كذا. محمد الحجاجي. محمد الحجاجي. محمود، محمود الحجاجي. محمود الحجاجي، مرحبا. محمود الحجاجي، قص قادر. سقاعد جدا محمود الحجاجي. المهم يتعاضوا من بعد. دريس، دريس. دريس، دريس، قص قاعد جدا ومينو. ومثلا دريس غاس زواد يني جبور، ولكن كيج الموضوع نظن، خل الموضوع اللي ميخ نسيوري النط. ومثلا دريس، دريس، قص قاعد جدا. ومثلا دريس. Tesɛa nṣ ssaɛa, txeṣṣa mara d ked diha, ixeṣṣ-iyi ad t-id-arzuɣ diha. Dris, Dris, qa-z-k ɛad jdid a umatinu. Umatneɣ Dris, qa wa ssineɣ min c-yuɣen. Aqdi-n ak-d-ɛawdeɣ ijj dewra nneɣ nɛawed. Umatneɣ Dris, mara walu tzemmar ad tadfed, ixeṣṣ-ic ad teffɣed qaɛ zgi duri duri. Ad teffɣed qaɛ, ad tɛeqbed ɛawed, ɛad rux-nni tsekkid ijj n waḥid nniḍen. Ixeṣṣ ad teffɣed qaɛ, qaɛ zgi duri, ixeṣṣ ad teffɣed. Uxa ɛeqbed ɛawed. Rux ad nqeǧǧeb Ɛebdelilah Rifiniw. Ɛebdelilah Rifiniw. السلام عليكم، يوم بوجبار. عليكم السلام ورحمة الله. Amliḥ ci teǧǧid? Amliḥ a yawma-inu, mliḥ. Uxa wa teǧǧi bu mliḥ, neccin neqqa mliḥ. الحمد لله، بارك الله فيك. Mamec ɣa tirid mliḥ a yawma Bujibar, mamec ɣa tirid mliḥ xmi ɣa tafed lmuxtaṭifin aqa-ten di reḥbes, ruxa yeɛdu ɛam nitni aqa-ten di reḥbes. Mamec igga mliḥ i ɣa yiri bnadem? Mamec ɣa yegga mliḥ i ɣa yiri bnadem? La walu ar ɛendek, ih, nican, ih. Mamec ɣa teggid ad tirid mliḥ xmi ɣa twalid cek Ramaḍan, ruxa Ramaḍan da d-iffeɣ, lmuxtaṭifin marra yeǧǧan di reḥbes, msakin, yetsemma lmuxtaṭifin-a, mamec ɣa bnadem wa izemmar ad yiri mliḥ a yawma Bujibar. Wallahi ma ad yiri mliḥ bnadem. Illa wenni di wa teǧǧi bu tnuqṭat n ddem, wenni di wa teǧǧi bu tnuqṭat n ddem x icetma-s, illa wenni waha, wenni di teǧǧa ca n tnuqṭat n ddem, ɛemmas ad yiri mliḥ a yawma Bujibar, ɛemmas ad yiri mliḥ. Neccin icetma-tneɣ lmuxtaṭifin yeǧǧan di reḥbes. Min ac ɣa iniɣ a yawma Bujibar, neccin qrib da aqa-ten ɣaneɣ ɣari deg wur-nnes. Wa xmi teṭṭseɣ tfekkariɣ daysen, xmi tnekkariɣ tfekkariɣ daysen, xmi gguɣ tfekkariɣ daysen, mani ma qa-yi tfekkariɣ daysen. Mani ma qa-yi tfekkariɣ daysen, tfekkariɣ daysen, mami daysen tfekkariɣ, mami ssneɣ illa l'histoire, ṭṭfen-ten x walut. Ggin-ten dinni x walut, xta ṭṭfen-ten x walut. Nutni xta ṭṭfen x ca n ḥajet, mri waxxa, mri ǧi ggin ca n ḥajet, ad tiri fehmeɣ, as-iniɣ waxxa, yin aqa ggin, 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 xmanani ten-ggin di reḥbes. Walakin ruxa amecnaw meskin, umatneɣ Zefzafi, min igga bac ad t-ggen di reḥbes, d Jellul. Min ggin yina, min ggin yina? Dumnen, nnan-asen ad nḥareb lfasad, dumandan cwayt n lmadaris, dumandan cwayt n lxedmet i iḥenjan imezzanen i yetɛicen di Arrif. Dumandan sbiṭarat n cancer, dumandan cwayt n macinat-nni, skanirat-nni, rradyuwat-nni, fuṭut-nni, manay-nni, dumandan, manay-nni i dumanda umatneɣ Zefzafi. Mayemmi t ɣa ggen di reḥbes? Manay-nni wa fhimeɣ ca, Irifiyen ruxa, ɛad itsemma ɣasen, wa njemɛen ca, wa ggin ca fus g fus, wa njemɛen ca. Mayemmi Irifiyen wa njemɛen ca? Wa njemɛen ca s kulci, parce que mri ǧa njemɛ ɣa ijjen 40% yetɛicen ɣa di Urupa, wa ɣa ijj azyen waha, ad tiri newweḍ ijjen yina d aṣebḥan a yawma Bujibar. Walakin ruxa neccin a yawma Bujibar, wa ǧi wa nefhim ca, axmi da neɣ tiggdi, nta agged u ɣa yessedhan tfuṭu-nnes di lkamira, bnadem ittegga cami, iqeǧǧeb cami, ha aɣembub-inu. Mi da ɣa ggen? Mi da ɣa ggen yina, mi da ɣa ggen qaɛ? Tfehmed a yawma Bujibar? Sxa ad ac-iniɣ a yawma Bujibar, neccin ɛizzen xaneɣ aṭas, wa kan ntefka daysen lebda. Ac-iniɣ nec, ar ad ffɣeɣ ɣer Facebook-inu, tẓared kulci, ad twarid tiṭṭawin-nnes min tpartajiɣ, min teggiɣ, nec min ɣari deg wur-inu d nitni. Aqi di YouTube, xezzaɣ di YouTube, xezzaɣ vidyuwat iqdimen, d vidyuwat n ruxa, d vidyuwat i d-iteffɣen zi reḥbes, udyuwat i d-iteffɣen zi reḥbes, d kulci min d-iteffɣen d manay-nni, kulci xmi xezzaɣ di manaw-nni, qaɛ manaw-nni, a yawma Bujibar, qaɛ ɣas itsemma, min d ac ɣa iniɣ, qaɛ ɣas itsemma, ca marra teggeɣ live amya, itsemma min d ac ɣa iniɣ, nec itsemma tɛeṣṣabeɣ aṭas, wa ǧǧiɣ bu ijj uḥenja, itsemma yetɣiman amya, itsemma yessawal s s ijj n ṭṭariqa cway cway, tsemma s ijj n ṭṭariqa cway cway, nec wa ssineɣ ca ad siwreɣ cway cway, ad kumasiɣ teggeɣ live, ssawareɣ cway cway, nec mi ssawareɣ, ssawareɣ lmeɛqul, mi tɛessabeɣ, parce que twariɣ iwdan-nni wa sen-heǧǧen ca leḥbes, a ɛibad Llah, a ɛibad Llah, Irifiyen, a Irifiyen, a Irifiyen, akka zeg yiḍes, a icetma, a ken-iḥfeḍ Llah taɛala, akka zeg yiḍes, akka zeg yiḍes, akka zeg yiḍes. Akka traḥ lmasira, lmasira teffeɣ tuɣa lmasira akid-neɣ. Teffeɣ tuɣa lmasira, teffeɣ tuɣa lmasira akid-neɣ. Mayemmi teggem lefḍiḥa, mayemmi ruxa, manaya i yettɣiman a Uma Bujibar. Mayemmi teggem lefḍiḥa? Cḥal i danitin di Biljik, cḥal i danitin Urifi, cḥal i danitin. Ɣas cḥal i d Urifi danitin di Biljik, niɣ qa danitin aṭas Irifiyen. Wa ffɣen aqa-c nhar n 16, nhar n 16 ɣas danitin lmasira di Antwerpen, Anvers. Dinni lmasira, mayemmi ruxa ixeṣṣa ad ffɣen, ad ffɣen, kulci ad ffɣen, wa ǧi bu ad qqimen, ad ffɣen 5%. 5% wa aɣ-teg, tsemma wa ǧi wa aɣ-teg ca, neccin rebda kan xdanitin, neccin rebda munaḍilin, nec d lmunaḍil, nec d lmunaḍil x Irifiyen, u qa wa ssineɣ ca aṭas, walakin tani tɛellameɣ, tfarrujeɣ di llayfat, xezzax llayfat, xezzax yina tɛellameɣ, mayemmi twariɣ iwdan s leɛqel-nsen, iwdan ssnen ad ssiwren, ssnen mi ssawaren, ssnen mi neqqan, ssnen ad ɣasen, tɛellameɣ zzay-sen, xmi tɛellameɣ, ssneɣ belli abrid-a i netbeɛ neccin, wa d aneɣ-issufuɣ ca ɣa ttasiɛ. Mayemmi ixeṣṣa ad nejmeɛ, ad neg fus g fus. Ad neg fus g fus, ixeṣṣa ad nejmeɛ, ad neg fus g fus, ixeṣṣa ad nejmeɛ, ad nejmeɛ, ad nejmeɛ, ad nejmeɛ, a icetma, ixeṣṣa ad nejmeɛ, kulci ad nejmeɛ, xmi ɣa yili ca n yijdi yessaweɣ ca n lḥajet mufida, ca n lḥajet meɛqul, ca n lḥajet taṣebḥant, ixeṣṣa ad nirit marra, ad nirit marra, ad nejmeɛet, ad nessiwret marra, ad nejmeɛet, ad nessiwret, bac ad neccin ad naf ijj n lḥel i lmuxtaṭifin i ɣaneɣ di leḥbes. Min yeɛna wanitin i ten-iggen di leḥbes, ruxa wa i ten-iggen di leḥbes, mayemmi i ten-ɣa yegg di leḥbes, lmes'ul-a, wani qqaren lmes'ul. Nec wanitin wa das-tɛerrifeɣ, nec wa tɛerrifeɣ ca, nec tɛerrafeɣ, twariḍ abandu-nni di Awanac, di Juban d Awanac. Nec d wenni d abandu-inu, d wenni d abandu xaf i tɛizzan, d wenni d abandu-inu, nec wa ɣari bu ca ubandu nneɣnit. Nec wa ɣari bu ca ubandu nneɣnit, nec ɣari abandu n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, d aneɣ d-ijja n ttarix n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi. Lejdud-nneɣ ḥarben ag Ispunya, lejdud-nneɣ mmuten di lḥarb, neccin ad neqqim d Irifiyen, nec win i ɣa ssiwreɣ, ɣa partajiɣ yinat, nec partajiɣ la page nec yinat, min qqan-ayi ack d ajumhuri. Qa-yi alors nec d ajumhuri. D ajumhuri, mani ǧǧiɣ d ajumhuri? Nec ssawareɣ x Arrif, ssawareɣ x yinat, ssawareɣ x lmuxtaṭifin, i d aɣ-kksen ggin-ten di leḥbes. Mecḥal men waḥed i aqa-t di leḥbes, mecḥal, mecḥal, mecḥal. 1500 teɛdu min qqan nitni, qqan 1500. Ma ktar zeg 1500 i yeǧǧan muxtaṭifin, aqa-ten di leḥbasat n Lyuṭi. Yina ixeṣṣ-asen ad ten-daxun. Mayemmi iwdan-a wa ggin ca, nec gemma di leḥbes. Nec maɛlic, nec tekwax teggeɣ kulci, nec marra tḥaḍem xafi di Lmeɣrib, gemma di leḥbes. Xmi tekwax am nid min teggeɣ. Walakin tani zefzafi wa yeggi ca manawya. Mana i teggen iwdan danitin, ama s xmi teggeɣ ca n live, ca n lḥajet, kax mana i teggeɣ, kax tennit, nec i yeɛzun ad iniɣ awaren-nni. Walakin tani zefzafi wa d ax-inni ca, gemma mya neɣ gemma mya. Zefzafi iṭaleb lmilef meṭlabi, lmilef-nnes huwa ad ax-ggen lmadaris, ad ax-ggen sbiṭarat, ad ax-ggen sbiṭarat n ssaraṭan, ɣaneɣ aṭas n iwdan tmettan ssaraṭan di Arif, aṭas n iwdan i tmettan ssaraṭan di Arif, iwdan-nni neccin wa nessin mi zi mmuten, qaɛ, aqa tmettan wa nessin mi zi yemmut. Allah yerḥmu Ɛebdelqader aqa yemmut, Allah yerḥemha meskina, Faṭima aqa temmut, min zi temmut? Temmut s marad ssaraṭan, walakin tani ijjen wa yessin, mayemmi tawin-t ɣer sbiṭar, di sbiṭar, mamec d-inna uḥenjar-nni, iḍenna tiǧǧa-k ij aḥenjar-nni d-issiwren, aḥenjar-nni inna-c nec ɛezzuɣ lwalidin-inu d yinat kulci. Ama cnaw ddekkan yinat, ddekkan yinat, mayemmi nec udfeɣ ɣer Facebook nec bac ad xzaɣ ma tpartaji ddin-nni uḥenjar-nni, mayemmi tennid-as iḍennaṭ, ma zemmaɣ ad partajiɣ min da yettennid amenni-s kulci, min da yettennid amenni, inna-c wah, inna-c partaji teggit di Facebook-inu, u yeffeɣ-d bac ad xzaɣ ma tpartaji teggit di Facebook-nnek bac ad tafed, ra neccin ad as-nestafed, ra neccin ad npartaja, ra neccin ad nessiweḍ i iwdan nneɣnit, xmi neccin, nec d ij n lmunaḍil, d arifi, d ij n lmunaḍil, aqa-yi ag laḥrar n Arrif, aqa-yi ag laḥrar n Arrif, mani ma ǧǧan, aqa-yi akid-sen, mani ma raḥen, aqa-yi akid-sen raḥeɣ, melmi ma xsen-ayi, aqa-yi akid-sen, isem-inu, Aqa dɣa asent-id-uccaɣ, nnemra-inu n tilifun asent-id-uccaɣ, taddart mani zedɣeɣ asent-id-uccaɣ, kulci asent-id-uccaɣ, merḥba zaysen, ɣa zay d-ttaṣlen waha, a zay d-ttaṣlen waha, mani ma teǧǧa ca n lmasira, mani ma teǧǧa ca n lḥajet, nec d amezwaru i ɣa afen, nec d amezwaru i ɣa afen dinni. Awar-inu d wanitini, awar-inu d wanitini nec, min tettaɣ zeg cetma Irifiyen marra, gget fus g fus. Manaya asen ɣa iniɣ. A ken-iḥfeḍ Allah taɛala, gget fus g fus, gget fus g fus. تحية نضالية, a ken-iḥfeḍ Allah taɛala Bujibar-nneɣ, a c-iḥfeḍ Allah taɛala x min tegged manaya marra, mamec ijjen insan d aṣebḥan aṭas, tessawred awar aṣebḥan, teḥtarem llayfat-nnec aṭas, mamec ssneɣ llayfat-nnec mi tessawared, lḥemdulillah, tessawred s ijjen iḥtiramiya taṣebḥant, iwdan, tessneḍ tenɣac, mamec d ijjen insan d aṣebḥan, a c-iɛawen Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah, yawma-inu. Kuma sayamya, mayemmi ruxa, cekki daneɣ iqqimen waha, tɛawad daneɣ ɣdin aṭas, walakin cekki daneɣ iqqimen, nxezzar dayk, nettṣennat ɣac, nessaqad-ac-d rexburat, ntawi-d ɣak rexburat, nessaqad-d rexburat, ntarra-d rexburat ɣak a yawma Bujibar, a yawma-inu Bujibar, a c-iḥfeḍ Allah taɛala x min tegged manaya marra, taḥiyya, taḥiyya tameqqrant i Irifiyen marra, taḥiyya tameqqrant i Irifiyen iḥurriyen. Yini ǧǧan d laḥrar iḥurriyen, taḥiyya i Irifiyen iḥurriyen, wa ǧǧi bu Irifiyen s kulci. Irifiyen iḥurriyen, yini ǧǧan d laḥrar, yini ǧǧan d lmunaḍilin, yini umi tekksen icetma-tsen i yeǧǧan muxtaṭifin di reḥbasat n Lyautey, di Ɛukaca, di reḥbasat nneɣni i yeǧǧan di lmenṭaqa. Wa xseɣ isem n ddula-ya, wa xseɣ ad d-iniɣ kaɛ mayemmi nec ddula-inu d Arif, nec d mmi-s n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, wa ǧǧiɣ bu d mmi-s n Lyautey nec. Nec d mmi-s umaziɣ, manaya d wa d awar-inu, تحية نضالية, a ken-iḥfeḍ Allah taɛala a icetma Irifiyen, neccin ixeṣṣ-aneɣ ad negg fus g fus, gget fus g fus, gget fus g fus, gget fus g fus, gget fus g fus, Sidi Ṛebbi ad aɣ-yaɛni in ca Allah, ad aɣ-yaɛni in ca Allah. السلام عليكم. تحية نضالية, a ken-iḥfeḍ Allah taɛala. عافاك a yawma-inu Bujibar. عافاك، عافاك. الله يعزك. عافاك. السلام عليكم. Azekka umatneɣ. Umatneɣ Ɛebdelilah ɣas ijj n lḥurqa tsemma ktar zi Arif uddax. Ya, Driwec, ggen live zi Amnesty. Umatneɣ Dris, ilaq ad jjeɣ Dris aṭas. Dris, Dris, yemken ɣas ijj n lexbar muhim. Umatneɣ Dris, Dris, Dris. Dris, Dris, aqc xayr lɛawed d umatneɣ Dris. Aqd-in sgaɛḍ-ac-d umatneɣ Dris. Dris, Dris, aqd-in sgaɛḍ-ac-d. Dris, Dris. Umatneɣ Dris, ṣuna-d gi Messenger n Facebook-inu. Xayla ṣuna-d gi Messenger n Facebook-inu. Umatneɣ Dris. Mara gama tari danitin, ṣuna-d x Messenger n Facebook-inu, niɣ mara tẓared deg rraqem-inu n tilifun ad kidi tettaṣleḍ, ur d neǧǧi lmuckil. Umatneɣ Dris, nec ttḥawaleɣ ad k-id-ttaṣleɣ, maca gama c-afeɣ gi Facebook. Umatneɣ Dris. Umatneɣ Dris, aqd-in sgaɛḍ-ac-d. Sgaɛḍ-ac-d umatneɣ Dris. Dris, Dris. Aqd-in sgaɛḍ-ac-d a uma-inu. Umatneɣ Dris, Dris. Mara ur tzemmared ad k-nɣed d umatneɣ Dris, ssekk-ay-d ɣac rraqem n tilifun-inek beɛda. Bac ad steqsuɣ iḥenjiren-nni, mara cek lwalidin-nsen ṣṣeḥ. Ssekk-ay-d ɣac rraqem n tilifun, nec qa sgaɛḍeɣ-d, trajiɣ tsemma tarid. waxxa iggama ad yiri wargaz-a. Nekka rux a Nawfal, rux nekka rux. Lla rux aḥenǧa-ya. Aḥenǧa-ya rux Dris. Aḥenǧa-ya inna-k imken d nnicen d baba-s uḥenǧa-nni n iḍennaṭ. Aḥenǧa-nni mi xra nessiwel iḍennaṭ dani g live. Inna-k imken d nnicen d baba-s uḥenǧa-nni. Wallahu aɛlam, rux d mayenni d ay-d-inna netta daɣ. U nec tmenniɣ i umatneɣ Dris, mara n ṣṣeḥ ad aneɣ-d-isker rraqem-is n tilifun, bac a s-tekceḍ uḥenǧa-nni, bac lɛella wa ɛasa kid yettaṣel, ad issen mac d cek d baba-s niɣ lla. Ṣafi nican. Awa-yaɣ lpuru, naḍu ij uḥenǧa mara yegd, ad ig ijent, aqdi d wenni d rraqem-nni nican, jjit am nxayel. Cukran umatneɣ. Umatneɣ d yesqaqac dagi g Hulanda, zɛin dagi n ras cek. Tmenniɣ akken yiri danitin, ḥenǧa-ya was qqaren Ɛebdelilah Amjahed. Ssitimeɣ akken yiri danitin Ɛebdelilah Amjahed, mara qa danitin. Ɛebdelilah Amjahed. Mara akken danitin Ɛebdelilah Amjahed, a kid-ittaṣel, mizi qa ɣay daɣ ijjen rraqem n tilifun n ijjen ssiyed, isekka-t-id darux zi Facebook, qqan-as Dris, inna-k imken d nnec i yeǧǧan d lwalid-inek. U ssitimeɣ ad iffeɣ d lwalid-inek, bac tsemma ad tekkseḍ beɛda tsemma ddqer n rhemm i ɣas bnadem g wur-ines, ad issen beɛda bnadem lwalid-ines, ad issen lwalidin-ines, ɛla laqel, bac tsemma ad ifarrej bnadem tsemma ci ḥaǧa x wur-ines ɛla laqel. Walu, xgas uxxam Messenger walu. Aqdi qa ɛawdeɣ-ak-d a umatneɣ Dris. Lmuhim, qa rraqem-nni ṭṭfeɣ-t. Mara tzemmareḍ akken ad ɣ-d-tɛawdeḍ, aqdi-nni ɛajib. ألو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السي بوجيبة، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ لاباس. مليح شاني؟ الحمد لله. الحمد لله، بارك الله فيك. Manaya sḥesseɣ ɣas i tmeddit. Tɛedda. Nec uqeɛ ij lmuckil bin 97 u 98 di Nnaḍur. Uyiɣ tamɣart ad zayed dini. Anɛam a sidi, awel merra wa nessin walu, tamɣart wa tessin ca, nec wa ssineɣ ca, di mseskan di sbiṭar Lḥessani di Nnaḍur. Tamɣart wa s ggen bu opération. Ssidfen-t ɣasen dini, wa s ggen bu opération, ɛeṭṭan ci ḥaǧa, nnan-ak ṣṣabi-nni yemmut. Nec xennitin wa ssiɣ wa mac msa, tamɣart wa tessin ca, ssidfen-ay ɣar nnibira, jebden-ay-d ijjen ssenni, nnan-ak akka yemmut, yiwen i t-ssidfen, jebden zi nnibira, marra idwer d adfer, idwer cwa ssiɣ wenni ur waǧbu, d menni ṣafi, ɛni 8 zi jjibi-inu, xeddseɣ dini, nnan-ay ad nenḍer da, nniɣ-as wenni netta. Uyuṭ, frasi, walakin cekkeɣ. Cekkeɣ. Rɛekr-inu icekk, cekkeɣ. Cekkeɣ, akka zi lweqt-nni, akka tcekkiɣ, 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 laḥedd l'an akka tcekkiɣ, di ssimana-ya ssiwreɣ i ij umeddukel-inu, nniɣ-as a wetta ka ij uḥenǧa, mamec, mamec, rux mada bina, ad yiri d wenni, mada bina. Ur tzerreɣ ci mliḥ g teswiɛt-agi-nat. Niɣ ur لا، لا، ما يحسن. لا، لا، ما يحسن. من بعد نضع، إن شاء الله. سامح، أيوة، من بعد نضع. لا، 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 الدنيا. Qqim akid-neɣ, xayla, qqim akid-neɣ. Xayla, qqim akid-neɣ. Qqim akid-neɣ, qeṭṭeɛ. Qqim akid-neɣ, qeṭṭeɛ ci xayla. لا، لا، wa qeṭṭɛeɣ ca, wa qeṭṭɛeɣ ca. Rux rraqem-nni d kulci akka, lemra n tilifun d WhatsApp, d kulci akka di ruterdem da. Yeǧǧiɣ di ruterdem zawt. Iwa qa yudsex. Wah. Mada bina kicc nsejjax mubacaratan ɛad. As-d ɣayi da, merḥba bik. Wa ssiɣ ca mani. Tcma nkemmer live, اتصل akid, yak niɣ mani. Ṣafi. Lmuhim, ṣunayt-nni, lemra n tilifun akka dɣa ṣunayt. Wah, qa saɛa, ttṣuniɣ-as ruxa uḥenǧa-nni. Wah. La walu, lmuhim, yemken ɣar ixwa ɣ xid iṣuna rux. Mi zi yek ṣṣbeḥ i k-issiwreɣ ɛad. Yek ṣṣbeḥ. Nsekka-ɣ-id ca lmisajat, sekka-ɣ-id ca audio, wa di Facebook, walakin wa mani wa d-iffiɣ ca, sekka-ɣ-id rraqem n tilifun, sekka-ɣ-id kulci, walakin wa d-iffiɣ ca. La walu, iyyih, wa d-iffiɣ ca, la walu. Walakin nec aqqa-yi mustaɛid, rraqem-inu qa d wenni, in ca Llah, nhar n ssebt ad ḥḍareɣ, nec di Gambia ɣa-k-d-aseɣ mubacara. Ad nessiwer, u tani yettaṣel daki s tilifun ɣa-k-d-aseɣ. Iwa, ad nmerqa, ad nmerqa, ad nmerqa. Nniɣ-ak d tilifun. Nec d Utewzin, waǧbu, nec d Utewzin, d Arifi nican, di lleḥḍa-nni umi iruḥ uḥenǧa-nni, zedɣeɣ g uɛawi. Nican, wah. Iwa, ssitimeɣ Sidi Ṛebbi yitiri ɣar xir, in ca Llah. In ca Llah, mada bina. Wallah lɛaḍim. Mada bina, wallah lɛaḍim, illa iḍ-nni umi ttiriɣ mani nec d aṛuḥ-inu. Wallah lɛaḍim. Iwa, wallah lɛaḍim, d awmat, in ca Llah. In ca Llah. Icukk d aṛuḥ-inu, in ca Llah, mer waǧbu, nec ad iḍha baba-s, in ca Llah. Necc amni nitmenna. Necc ad t-nɛawen. In ca Llah, ya Sidi Ṛebbi. In ca Llah, ya Sidi Ṛebbi. Ttaḥalil qa mujud, iḍbiben mujud, ɛend ttaḥalil. In ca Llah ad ikun lxir. Nican, wah, nican. Iwa, cukran. Tcekkaɣ-c bezzaf, tcekkaɣ-c aṭas. Allah yerḥem lwalidin, بارك الله فيك. الله يعزك. بارك الله، الله يعزك، nɛam a sidi, Allah icuc Ṛebbi, in ca Llah, ṣṣeḥḥa-nnek, icuc ad ig Ṛebbi lbaraka di tarwa-nnek, di ḥenjiya-nnek, di familya marra, in ca Llah, iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin. Amin, Allah yerḥem lwalidin, بارك الله فيك، الله يعزك. Yalla, hada ma tinu. Cukran, ṣafi, sxut. Ṣafi, cukran. Ṣafi. Yalla, qḍeɛ. أعتذر أيتما، واخا الساعة دي غينات. Dris is zijn vader, klopt. Yemken. Umatneɣ ira Ɛebdelilah. Ẓriɣ rraqem, ẓriɣ-t, umatneɣ Lḥeǧǧaǧi. Ruxa ixeṣṣ-aneɣ ad neḍfer lmuḍuɛ. Ad ur iḍirni ca n aéroport, nni ca lɛaḍ. Amin, umatneɣ Nawfal. Ruxa mi deg tsaɛet 12:30. 12:30, ruxa ira nessawar xinat, x Lwafi Lḥeǧǧaǧi. Aqeddin Lḥeǧǧaǧi qas gaɛ ɣ-tini d jgwa, warra ccek. Lḥeǧǧaǧi qas gaɛ ɣ-. Meḥmud Lḥeǧǧaǧi. Qas gaɛ ɣ-, Meḥmud. Mara ur tgaɛed ci qa taf, sinon ma lmuckil ili. Ya. Aqdi nɛawed ɣer da Meḥmud. Meḥmud, aqdi nɛawed ɣer ijdur nniḍen. Nḥas, min yeɛna Nḥas? Lmuhim, qa Amar awal umatneɣ inat, xa cin lxalal aqa d-nini, xenna ma yeǧǧa lmuckil. Xa ḥedd itara, ḥedd ur itiri ca, ssineɣ ma yeǧǧa lmuckil. Nec qa tessned Bujibɛa tsemma ur ǧi bu tiknic. Xa lmuckil wa xa ma tgid-as. Jamal Om. Jamal Om. Mara swirti. Jamal? Jamal Om. Med Naḍur. Med Naḍur. Med Naḍur. Azul. Ala, umatneɣ, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam, mamec teǧǧid, mliḥ, kulci mezyan, bixir? Lḥemdullah, barak Llahu fik. Kečč mliḥ yak? Lḥemdullah, barak Llahu fik, ac ijja Rebbi, lḥemdullah. Neɣ dinit ci wawar g i xed-ssawal? A weddi, min c ɣa iniɣ, yeɛni, rebda ḍfax live nnec, maca min c ɣa iniɣ, lmuḍuɛ, yeɛni, yallah ufiɣ-c di live, sekkeɣ-ac-d wa ssineɣ ca man lmuḍuɛ beḍḍebt i tmi xed-tessawarem di nhar-a. Inhar-a nessawar di ijj uḥenjaq qqan-as Rifi Dumar, ṭṭfen-t inhar-a gi Bni Nṣar. Ṭṭfen-t sin telt iyyam, rebɛ iyyam, u xa gin-as cin ttuham taqila dinni. U xa nessawar tsemma mu xas ɣa neg, tsemma bac ad nɛawen ssid-a walakin. Itsemma ɛla lxelfiya n lḥirak cceɛbi, yak? Yeh. Min c ɣa iniɣ bennesba i lmuḍuɛ-a wanita, yeɛni ɛarif muḥaṣar, yeɛni muḥaṣar ɛebr ttarix, lianna manaya ur ǧi bu d jdid, mamec i twariɣ nec, biqadr ma ɣas judur itsemma di ttarix, bianna ɛarif itsemma muḥaṣar min kull jiha u tḥawel ma amken, yeɛni biṭariqa aw bi-uxra, bac, yeɛni, ṭṭfen marra iwdan i zemman, niɣ ɣa ǧǧa ṣṣut lḥurra, i zemmaɣ ac iniɣ. U smana, yeɛni, mamec i twariɣ, yeɛni, ẓarreɣ mejmuɛa n llayfat n yitmatneɣ matalan zi Urupa, din tlaḥaḍ annahu din taḍarub lafkar, yeɛni, taḍarub lafkar jar-asen, walakin ixeṣṣ manaya wa itiri ca. Min ixeṣṣ ad yiri, ixeṣṣ bnadem rebda ad igg cin ɛarif-nneɣ d ijjen, u min dax ithemmen d ijjen, lmaṭalib, yeɛni lmilf lmaṭlabi bcekl ɛam d ijjen, tjemmeɛ-ax lhuwiya, tjemmeɛ-ax ttarix, tjemmeɛ-ax aṭas n ḥwayej. Donc, ixeṣṣ ḥetta ra neccin ad nejmeɛ, itsemma, ad nejmeɛ ad ɣax yiri ijj n ṣṣut, bac wa d-ntiri bu, yeɛni, kur ijjen mani ijebbed, kur ijjen min iqqar, lianna manaya tadda ɣa ttafarruq, wa yak tadda, tfehmed? U smana bac tennid, bac wa teffeɣ bu x lmuḍuɛ i xed-tessawared ɛla ḥsab umatneɣ cwa ɣarib ur xba, yeɛni, tennid ijjen umatneɣ zi Bni Nṣar, ṭṭfen-t x lxelfiya n lḥirak cceɛbi. Donc, qqan-ac, tsemma ما لا يمكن انتزاعه بالنضال لا يمكن انتزاعه إلا بمزيد من النضال. Yeɛni, neccin rebda ixeṣṣ min ɣa negg, ḍḍeɣṭ x nniḍam wanita lmexzani بجميع الطرق. بجميع الطرق. La aytmatneɣ g Urupa, niɣ da di Lmeɣrib, yeɛni, s liḥtijajat, zeɛma ad negg, xas neḍɣeṭ x yinat. U ca d manaya, yeɛni, nec mamec i twariɣ, yeɛni, din طرق متعددة, din طرق متعددة di nniḍal, bac ad neḍɣeṭ x nniḍam wanita. Walakin lḥaja nec wa ǧǧiɣ bu mettafeq 100 di 100, huwa annahu lixtilaf i yettirin jar aytmatneɣ, xuṣuṣan di Urupa. Din mejmuɛa n lixtilafat, lianna nec wa ssineɣ bu, yeɛni, wa ssineɣ bu, yeɛni, leḥwayej i yejjin bac ad din yirin taḍarub lafkar, walakin ɛla lɛumum, mamec i twariɣ ijjen icca deg unneɣni, manaya ixeṣṣ wa itiri ca, normalement ixeṣṣ wa itiri ca. Madama, nniɣ-ac ɛad-nni, madama, yeɛni, tjemmeɛ-ax ijj n lmenṭiqa juɣrafiya, jemɛent-ax, yeɛni, lɛadat, ttaqalid, lhuwiya, ttarix, وما إلى ذلك. Yeɛni, ixeṣṣ ad niri bac ad naweḍ ad nḥeqqeq mejmuɛa n tmesrayin i Arif-nneɣ, bac ad nɛic lḥurriya, nɛic lkarama, nɛic lɛadala lijtimaɛiya. Yeɛni biḍḍarura ixeṣṣ ad nejmeɛ, ɣa-x yiri ijj n ṣṣut waḥid bac ad nzemmar ad nḥeqqeq manaya. Awmatneɣ, muk tẓared cek, ad nini mara nessiwer neccni nerzu ad naweḍ ɣer lɛadala lijtimaɛiya d lḥurriya d iṭlaq sraḥ lmuɛtaqlin. Mana abrid i tẓared cek ihwan bac ad naweḍ ɣer nnuqṭa-ya tanitin? Wac ixeṣṣ-aneɣ ad naḍel s wadday n Remḍan n liḥtilal wanitin, niɣ itxeṣṣ tijubid nniḍen? Nec mamec i twariɣ, دائما النضال يأتي من البسيط إلى المعقد. دائما من البسيط إلى المعقد، بمعنى أنه حينما نقول من البسيط إلى المعقد، دائما نناضل، yeɛni din rebɛa n leḥwayej, a cent-fkeɣ ijj n lmital بسيط، هو أنه din rebɛa n leḥwayej tirint عاجلة ومهمة. Din rebɛa n leḥwayej tirint مهمة وغير عاجلة. Da ixeṣṣ-aɣ min ɣa nessizbiɛ دائما qqaɣ-ac من البسيط إلى المعقد، لأنه wa nzemmar neccin ad nṭaleb rebɛa n leḥwayej i tirin bɣant وفق الشروط الموضوعية i ntɛic di lmerḥala, yeɛni wa nzemmar bu, wa-x bu الإمكانيات المادية والمعنوية bac ad nzemmar ad nḥeqqeq lmaṭalib-a dina. Donc neccin ad nraḥ من البسيط، yeɛni ad nḥeqqeq beɛda المطالب العادلة والمشروعة على المستوى، مثلا على المستوى الثقافي الاجتماعي الاقتصادي أولا، ثم min ɣa nḥeqqeq manayenni, ثم ɛad i ɣa nfekkar, لأن ixeṣṣ wa nḥerreq ca lmaraḥil, nḥerreq ca lmaraḥil lli tesmid ɣa yas neccin wa-x bu الإمكانيات، لأن ixeṣṣ ad nemmars di lwaqiɛ lmelmus, ad nedres الشروط الموضوعية i yeǧǧan di lmerḥala, ɛad i ɣa nekc ijj n nneḍra i tsemma مستقبلية. Manaya i twariɣ nec i tsemma awmatneɣ. Ur tẓared ci, ay awmatneɣ, ur tẓared ci, matalan, ad nini, ruxa, ɛla ḥsab amuk d-ffɣen aytmatneɣ, rezzun sbiṭar, lmedrasa, lmustecfa. Ur tẓared ci, matalan, niɣ, muk as ɣa nini, ur nẓar ci qaɛ, matalan, belli rah lmaṭalib-a tina ffɣen-d dexsen rejdud-nneɣ gi 58, ffɣen-d dexsen, neffeɣ dexsen neccni s ixef-nneɣ, necḥed seg 84, ffɣen-d seg 81, 82 ɛawed, ffɣen-d din aytmatneɣ ɛawed gi 2012, ruxa aqa neffeɣ dexsen idwar-ya ɛawed, u idwar-ya aqa ɛamayn zeg wami aqa-neɣ gi ccariɛ. Ur tẓared ci, matalan, belli ad nini tsemma nga tsemma lmejhud zi lbasiṭ ɣa min iqesḥen, niɣ ad neqqim lebda, muk tẓared tsemma, muk tẓared? La, lmes'ala-ya tanita, yeɛni, mamec i tennid عبر التاريخ، yeɛni, منذ الاستقلال, izemmar a nini منذ الاستقلال الشكلي. Wa nzemmar ad nini istiqlal, itsemma استقلال شكلي وفقط. Zi lmerḥala n 56 din, mamec tennid din 84, 86, 2012, المهم، إلى حدود 2017, i din ǧa حاليا، yeɛni تكرار, teqqar تكرار i lmilef lmeṭlabi. تكرار i lmilef lmeṭlabi, yeɛni wa din bu ljadid, niɣ ndura deg ijj n lmejmuɛa, itsemma fariɣa wa nḥeqqeq bu ca n lḥajet. Donc, neccini ixeṣṣ-aɣ ad nessen دائما, ixeṣṣ-aɣ ad nessen belli أول حاجة ixeṣṣ ad din yiri تجذير الوعي. Xas nseṭṭa mliḥ x تجذير الوعي. لأن ɛad iwdan, نعرف bac ad niri واقعيين، bac ad nessɛa tsemma الفكرة، يعني كفكرة، يعني كفكرة. Akken yudef ḥetta ɣer byut s tilifizyu d مجموعة من وسائل الإعلام bac ad iḥawel ad iwehhem, yeɛni, الجماهير الشعبية بأن neccin, yeɛni, ntɛic deg ijj n, yeɛni, ntɛic ijj n lḥala, yeɛni, عادية، wa ɣaneɣ bu lmacakil, لا سواء اقتصادية، لا سواء سياسية، لا سواء اجتماعية. Donc, nec, yeɛni, mamec i twariɣ danita, أولا ixeṣṣ nnuqṭa tamezwart, ixeṣṣ ad yiri ما يسمى بتجذير الوعي. الوعي ixeṣṣ, yeɛni, issawel xas Gramsci. Gramsci itsemma inna-c g ijj n مجموعة itsemma lmaqalat-nnes, iqqar-ac itsemma مادام الشروط الموضوعية غير مواتية bac itsemma ad naweḍ ɣer ijj n نتيجة معينة، إذن كل مثقف معين يجب عليه أن يلعب دوره من أجل تجذير الوعي. Yeɛni ixeṣṣ تجذير الوعي على أساس أنه belli neccin ntɛic lḥugra, belli neccin, yeɛni, déjà Mara nedwer dɣa matalan ɣa Amaziɣ, niɣ ɣa Amaziɣ di شمال إفريقيا، كانت الحضارة التي كانت ibana تلك المرحلة لم يرق إليها العرب لحدود المرحلة. Yeɛni ad d-nini. Semḥ-ayi, qeḍɛeɣ-ak awal, aɛtadix. Rux mara nessiwer belli rah nini tsemma ixeṣṣ-as nini tsemma nini, mara fehmeɣ min zwa tinid, belli rah tsemma cceɛb nini ɛad ixeṣṣ-as ttewɛiya, ixeṣṣ-as tin, d manaya i tqesdeḍ, Llahu aɛlam. D manaya i qesdeɣ بالضبط، لأن Yeh, wa lmuhim. Mara ɣa nini cceɛb ixeṣṣ-as ttewɛiya ɣinat, rux waxxa d lǧumla-ya tanitin, a nini steɛmalen-tt aytmatneɣ bezzaf, gi 84, gi 86, gi 2012, lebda qqan-ak qa lwaɛy ixeṣṣ cceɛb, ixeṣṣ-as lwaɛy, ixeṣṣ-as lwaɛy. Rux mara ɣa nini iwdan inhar gi 58 d 84, ffɣen-d x lmedrasa d lǧamiɛa, bimeɛna anna ur izemmar ad yiri lwaɛy bidun tsemma lǧamiɛa, niɣ d ttanawiyat, niɣ d lmadaris, niɣ d timesrayin-a tina. Mara timesrayin-a tina ur ǧi ci mutawaffira. Idan, mu xas ɣa neg necni ɣa yiri lwaɛy, niɣ ɣa nini ad iweɛɛa cceɛb arifi, مع العلم أن التعليم تسمى منعدم. Hadi ijj nnuqṭa markaziya u asasiya itsemma di lmuḍuɛ, teqqareḍ mamec i fehmeɣ min xilal min tennid, huwa annahu, yeɛni, bac ad yiri iwdan i ɣa isweɛɛan yenneɣni, idan biḍḍarura ixeṣṣ ad din tiri lǧamiɛa, ad din tiri mejmuɛa min lumur, yeɛni, izemma ad d-ssufɣent iwdan ɣer ccariɛ, izemma ɣa ijedren lwaɛy. Yeɛni, biḍḍabṭ, min ɣa iniɣ di nnuqṭa-ya, da yemken ad neqsem lwaɛy itsemma qismayn. Dayes lwaɛy ssiyasi, dayes lwaɛy lḥissi. Lianna mara nlaḥeḍ lḥirak cceɛbi i d-yeffɣen ɣer ccariɛ s lmaṭalib ɛadila u mecruɛa, ntaf annahu aktariyya zaysen 90 di 100 niɣ 95 di 100 huwa annahu ɣasen waɛy ḥissi. Bimeɛna annahu isḥiss bla ma ɣas yiri lwaɛy ssiyasi, iffeɣ-d ɣer ccariɛ bac ad inaḍel x lḥuquq-nnes. Yeɛni neqqar-as neccin s tmaziɣt tewweḍ-as ɣa iɣes, ɛad ikka ad iffeɣ ɣer ccariɛ. Yeɛni qqaren-as waɛy ḥissi. Nec ssawaleɣ x lwaɛy ssiyasi. Yeɛni bac ad tessiwḍeḍ lfikra, wenni d-iffɣen ɣer ccariɛ x lmaṭalib-nni tinni, wenni mara icca ɛmud, ihwa-d xas, yeɛni lqemɛ, ihwa-d xas lqemɛ, icca ɛmud, puis ad iraḥ ad yaruḥ, lianna waǧi ɣas bu qanaɛa, lianna qanaɛa murtabṭa bima huwa siyasi. Donc, bac iwdan wa zemma bu ad afen ɣer tudrin-nsen ad yiri ttarakum di nniḍal, ixeṣṣ labudda ad yiri ijj n lwaɛy ad yiri siyasi. Idan neccin. Cukran a umatneɣ, lfikra-inek tewweḍ, zun bci ɛjab, lfurṣa i aytmatneɣ nniḍen. Cukran, barak Llahu fik. U tmenniɣ akin tadfed lebda a umatinu, bac ad nini lɛalla wa ɛla zzak nestafed, zzak stafden ula d iwdan nniḍen, bac yemken ɣir yan rḥaǧa, Allah yexlik. Cukran, barak Llahu fik, ad nejj lfurṣa i aytmatneɣ nneɣni. Cukran, yalla, Muradin, Allah iɛezzek a umatinu. Maci muckil, haniya. Ruxa, tmenniɣ akin d-yiri Montana Rif Lḥusima. Montana Rif Lḥusima. Montana Rif Lḥusima. Minzi ɣas lmuckila, Muḥ Njaɛnini, kif kif. Montana Rif Lḥusima. Umatneɣ Montana Rif Lḥusima. Umatneɣ Montana, aqc akid-neɣ da? Mara aqc akid-neɣ da, nati neg-d ijjen waḥid. Umatneɣ Montana, Montana Rif Lḥusima. Montana Rif Lḥusima. Ssitimeɣ akin yiri danitin, umatneɣ Montana, Montana Rif Lḥusima. Umatneɣ Montana, mara aqc akid-neɣ danitin, neg-d ijjen waḥid. Yewweḍ-d ddur-inek, ur tkaɛdeḍ. Umatneɣ Montana Rif Lḥusima. Montana, Rif, Lḥusima. Montana, Rif, Lḥusima. Wa da neǧǧi ca i ssida, yeɛni yemken iḥ ad iṭṭes. Ḥasan, ayyuz d umaṭ-inu Ḥasan. Rux mara d ici min amezzu d-yiri ɛawed ad yini ci wawar, ad yini bac ad tafint akka neṭṭes.